Wah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cis. Hari ini hari Minggu, jam 9 pagi. Saya kesiangan karena hujan lagi. Dari pagi juga hujan, sekarang hujan lagi. Saya mau coba cari strike nih. Semoga ada strike ya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Hari ini saya sendirian. Untuk saya tackle bisa cek deskripsi. Oke? Semoga ada strike. Strike guys. Op. Strike pertama guys. Lumayan. Kocolan. Sakit ya. Semoga masih ada strike. Lanjut. Hmm. Strike guys. Op. Strike kedua. Lumayan. Ukurannya lumayan guys. Nih strike kedua ya. Kita lanjut. Semoga masih ada strike. Strike guys. Op. Mantap. Strike ketiga guys. Nih, strike ketiga ya. Tetap kita lanjut. Semoga masih ada strike.
Op, strike. Op. Ah, ngocel guys. Asem, asem. Dia soalnya tadi langsung narik guys, nyamber terus langsung narik, jadi saya sentak udah. Besar itu. Strike guys. Strike keempat guys. Mantap. Dan keempat ya. Kita lanjut, semoga masih ada strike. Ngocel guys. Strike guys. Dari tadi ngejar-ngejar doang dia. Nih, ikan kelima ya. Mantap. Ukurannya kecil-kecil guys. Gak apa-apa, kita lanjut, semoga masih ada strike. Ikan strike ke-6 guys. Ini ikan ke-6 saya nih ya. Cuma nggak kerekam samberannya karena baterai kamera saya lowbat guys. Jadi ya udahlah, saya pakai HP, cuma nggak saya stay HP-nya. Jadi begini aja udah. Lumayan 6 ekor. Sekarang udah jam 4. Saya mau pulang kayaknya deh. Baterai juga udah habis kan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.